45 tahun dari Kabupaten Cirebon. Ya. Ibu, perkenalkan kembali ya, saya Perawat Sita dari Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya. Nah, hari ini sesuai dengan kontrak waktu yang kemarin, kita akan melakukan teknik relaksasi napas dalam dan untuk efektif ya Bu, yang bertujuan untuk mengeluarkan darah ibu dan mengurangi rasa sakit ibu ya Bu ya. Nah, waktunya kurang lebih 5-10 menit Bu. Apakah ibu bersedia? Iya, Neng. Bersedia Bu. Sebelumnya ada yang ingin ditanyakan dulu Bu? Tidak ada. Mengenai tindakan ini? Tidak ada. Baik, kalau gitu saya akan cuci tangan dulu sebentar. Setelah itu memakai Iya, Neng. Ibu udah makan Bu hari ini? Sudah, Neng. Gimana Bu? Buang air kecilnya, BAB-nya lancar Bu? Alhamdulillah. Lancar ya Bu ya. Untuk seseknya masih ada Bu? Iya, dahaknya juga belum. Wah ya Bu ya. Sekarang kita akan mulai ya Bu. Yang pertama posisinya dulu ya Bu. Ibu kan posisinya semi-forward ya Bu. Iya. Setengah duduk, setengah tidur. Semangat Bu. Nah. Sudah enak Bu? Sudah. Lalu caranya sama ya Bu seperti kemarin. Kita tarik nafas, tahan 3 detik, kemudian hembuskan pelan-pelan, diulangi sampai 3 kali, kemudian dibatukan ya Bu ya. Nah seperti itu. Ibu bisa lepas maskernya dulu ya Bu. Taruh Bu. Ini ada tisu Bu. Nah, lalu Bu kita coba. Saya ibunya ini udah nyaman Bu posisinya? Dan Tarik nafas Bu pelan-pelan, tahan 3 detik, keluarkan, hembuskan pelan-pelan. Ulangi Bu, tarik nafas, tahan 3 detik, hembuskan, tarik nafas, tahan 3 detik, hembuskan. Kemudian dibatukan Bu. Nah, alhamdulillah Bu, keluar ya Bu darahnya. Iya. Alhamdulillah ya Bu. Itu barangkali masih ada itu lagi. Nah, bisa dipakai lagi ya Bu maskernya. Nah, alhamdulillah ya Bu. Tadi darahnya udah ada yang keluar. Gimana Bu, seseknya masih ada? Seseknya agak berkurang. Alhamdulillah ya Bu, alhamdulillah. Nah, jika Ibu merasa sesak lagi, Ibu bisa tarik nafas dalam lagi ya Bu. Nah, dari tarik nafas dalam itu nanti Ibu bisa tuh Bu sambil membayangkan hal-hal yang Ibu sukai ya Bu ya, supaya mendistraksi atau mengalihkan semangat Ibu ya Bu ya. Nah, seperti itu Bu. Ibu ada yang ingin ditanyakan Bu? Udah. Nah, udah paham ya Bu ya? iya, insya Allah. Nah, alhamdulillah ya Bu, tindakannya udah selesai ya Bu. Gimana nih Bu perasaan Ibu? Alhamdulillah, Neng. Tadi bisa keluar. Ya, alhamdulillah ya Bu ya. Kemarin-kemarin masih dikit ya Bu ya. Iya. Alhamdulillah sekarang bisa keluar. Nah, baik Bu, kalau kayak gitu besok nanti saya kesini lagi Bu. Saya kesini lagi untuk melaksanakan tindakan selanjutnya, yaitu senam pernapasan Bu. Jadi Ibu walaupun Ibu mengalami masalah kesehatan penyakit asma, tapi Ibu bisa berolahraga juga ya Bu. Berolahraga yaitu olahraganya senam. Senamnya senam pernapasan ya Bu. Nah, nanti besok saya kesini lagi untuk mengajarkan Ibu senam pernapasan. Apakah Ibu bersedia Bu? Iya. Iya. Waktunya mau jam berapa Bu? Pukul 10 aja, Neng. Jam 10 aja ya Bu ya. Baik, kalau gitu nanti besok saya kesini lagi pukul 10 untuk melakukan senam pernapasan ya Bu ya. Kalau gitu Ibu selamat istirahat ya Bu, jangan capek-capek, jangan lupa makanannya dikontrol, makan buah-buahan ya Bu ya. Jangan makan makanan yang cepat saji gitu-gitu ya Bu ya.